विनम्राणाञ्चेतो भवनवलभीसीम्नि चरणप्रदीपे प्राकाश्यं दधति तव निर्धूततमसि असीमा कामाक्षि स्वयमलघुदुष्कर्मलहरी विघूर्णन्ति शान्तिं शलभपरिपाटीव भजते विनम्राणां चेतो भवनवलभीसीम्नि is a compound word. Bhavana and Valabhi both bhasamha pranah. Vinamranam cheto bhavanavalavhisimni. Because of sandhi, anuswara changes to nya. Charana pradipe is a compound word. Prakashyam dadhati, second dhasmaha pranah. Prakashyam dadhati. Because of sandhi, anuswara changes to nu there. Tava nirdhuta tamasi is a compound word. Dhasmaha pranah. Vinamranam cheto bhavana valabhisimni charana pradipe prakashyam dadhati tava nirdhuta tamasi asima kamakshi is short there swayam alaghu ghas mahaprana dushkarma lahari alaghu dushkarma lahari is a compound word swayam alaghu dushkarma lahari विघूर्णन्ति घास्मः प्रणः शान्तिं शलभपरिपाटी is a compound word भास्मः प्रणः इव शलभपरिपाटीव because of sandhi भजते भास्मः प्रणः असीमा कामाक्षि स्वयमलघुदुष्कर्मलहरी विघूर्णन्ति शान्तिं शलभपरिपाटीव भजते विनम्राणाञ्चेतो भवनवलभीसीम्नि चरणप्रदीपे प्राकाश्यं दधति तव निर्धूततमसि असीमा कामाक्षि स्वयमलघुदुष्कर्मलहरी विघूर्णन्ति शान्तिं शलभपरिपाटीव भजते विराजन्ति तिर्नखकिरणमुक्तामणिततेः विपत्पाथोराशौ तरिरपि नराणां प्रणमतां त्वदीयः कामाक्षि ध्रुवमलघुवह्निर्भववने मुनीनां ज्ञानाग्नेररणिरयमङ्घ्रिर्विजयते विराजन्ति शुक्तिः विसर्ग changes to रेफा नखकिरण मुक्तामणि ततेहे is a compound word nakha khas mahapranah shuktirnakhakiran muktamani tatehe because of sandhi vipatpathorashau is a compound word the second patha thas mahapranah tarihi visarga changes to repha api tarirapi because of sandhi naranam pranamatam विराजन्ति शुक्तिर्नखकिरणमुक्तामणिततेः विपत्पाथोराशौ तरिरपि नराणां प्रणमताम् त्वदीयः विसर्ग changes to जिह्वामूल्य कामाक्षि त्वदीयः कामाक्षि because of sandhi ध्रुवं धमः प्रणः अलघुवह्निः is a compound word घास्मः प्रणः ध्रुवमलघुवह्निः Visarga changes to repha bhavavane is a compound word bhamaha pranah alaghuvanhirbhavavane because of sandhi muninam jnanagnehe is a compound word Visarga changes to repha aranihi jnanagneraranihi because of sandhi Visarga changes to repha again ayam aranirayam because of sandhi Anghrihi घास महाप्रणः अयमंघ्रिहि विसर्ग changes to रेफा विजयते अयमंघ्रिर्विजयते because of sandhi त्वदीयः कामाक्षि ध्रुवमलघुवह्निर्भववने मुनीनां ज्ञानाग्नेररणिरयमंघ्रिर्विजयते विराजन्ति शुक्तिर्नखकिरणमुक्तामणिततेः विपत्पाथोराशौ तरिरपि नराणां प्रणमतां
त्वदीयः कामाक्षि ध्रुवमलघुवह्निर्भववने मुनीनां ज्ञानाग्नेररणिरयमङ्घ्रिर्विजयते